عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. أنا سارة votre conseillère في البيانات وجيت اليوم باش نحكي لكم على une offre développée spécialement ليكم انتوما مواطنين بالخارج. على خاطر لا بيانات تخمم فيكم عملت لكم un pack توانسة 100% gratuit من غير حتى frais d'ouverture et de tenue de compte. Le pack توانسة ماهوش كان de la gratuité أما زادا de la modernité et de la flexibilité au quotidien grâce à BNA H24 اللي باش تخليكم تتصرفوا في لي كونت نتاعكم à tout moment وين ما كنتوا وقت ما تحبوا. Comme la BNA est votre partenaire dans vos projets de vie, توفر لكم avec le pack توانسة des offres de financement immobilier que ce soit تحبوا تبنيوا تشريوا ولا تعملوا aménagement في les logements نتاعكم. La BNA توفر لكم زادا des offres d'investissement agricole et des solutions avantageuses de placement. تنجم تعمل souscription للباك توانسة en ligne وإلا en agence. وباش تاخذ أكثر دي ديتاي على l'offre توانسة تبعنا على les réseaux sociaux متاعنا.